Namo Buddhayo, bekkunore patturu turu janinei. Ecche ekkan hoda hobatte jem Buddhor amologor hoda. Buddhor amologot ikko gabucche mile hitte gurinei ikko bhikkure seba gurinei olode sorgot jeye, se sombonde hongor. Ek somoy Bhogoban Buddho amolot do se gabucche bhikkhu arekko gabucche mile. Tedak, te do se bhikkhubo te do ekkan kutirot jaro sere. Se somoyot ta gabucche mile dijon olode jarot jeyon, ortat ba jiguno ekkan togebatte jeyon. Se somoyot tara degilakkoi ikko bhikkhu gajor tole dhyan gorer. Dhyan gurinei deginei se somoyot se milegune se bhikkhubo mujungot jeinei je hodon noide bhikkhubore bacche rolak, ta dhyan bongo onar pojjonto, mane ortat te dhenottun udona pojjonto bacche dinei te hakkon pore bhikkhubo mane sokkun milinei saide dijon mile. Te bhikkhubo proshno gorette mileunore, "Bile tumi hudu jor ba huttun, mane hitte hittun nahi?" Togon mileune hodonne, "Bile bhante, ami ei jarot olode ami ei nanan kisu, ortat ami ba darbut sidikken toga jeyon tara ecche. Te ami tore diginei ami toi doi ecche." Se somoyot gajor tole diginei ecche ami. O accha, bhikkhubo holo. Sittun duri milebo bhantebore holode, "Bhante, mui tore hi siyong ba iye tore ani di parim, seba guri parim mi?" Se somoyot te bhantebo hotte, "He upasikagun, tumi pariba," sedokke gurinei bhikkhubo onumoti dilo. Se somoyottun duri tara ei se kutiranot olode ekkan kutir tuli di milebo. Bhantebore kutir ekkan tuli dilak. Tuli di udai bhantebo sot te gurinei sottun te tar hosto noi para, borsa somoyot te sot thei pare para. Sedokke gurinei mane tar subide oi para enitte ekkan kutir tuli dilak. Te er porendi, sei porendittun duri milebo nitto olode te se bhikkhubore olode seba gotto, ortat nanan iye siyong dinedi, abar proyojoniyo jini jini dorkar ba ei bhabona gotte ba jibonanore iye gotte, te sini bekkani te bhantebore didon. Er porendi sittun duri olode seba gotte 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 te ei ek somoyot manuchchune hoi hi gotton, pholona jibo bili ikko bhantere bili, ikko bhante den goreli hi nitto o jai, thik guri tarar ekkan sondeho jagilo. Sondeho jaganar karone tara bhantebo idu gelak. Te thik gurinei nanan somalochona gotton. Se mujungot, se somoyot pocchegoi bhikkhu guno jogon pindusoron tola jeyon, aro onnanno bhikkhuni jokkon se adamot pindusoron gora jeyon, pindusoron gora jeinei je sunnonnoi. Sunonar por por tara Bhogoban Buddho idu gelak, bile Bhogoban indukken, indukken. Se somoyottun duri Bhogoban Buddhore jogon janei dilakkoi, tokon Bhogoban Buddho olode to sorbogyagi, te tobu te se bhikkhubo idu jeye, bhikkhubo idu jeinei je gurinei jibe dhyan gorer, se bhikkhubo idu jeinei je Te Buddho tare desona dilogoi. Togon guri desona dinedi te bhikkhubo olode te ta deno sombonto sompurno guri gorai. Se milobo je bhikkhubore seba gocche, tare dole seba gurinei te moranar porendi te olode sorgot jeyegoi. Te ei dokken olode onek onek dayika agon ba onek dayok agon, tara sidikke gurinei ei den gotte solat bhikkhu, bhikkhu sromon ba nanan jonore seba gurinei tara sorgot jeyon. Te senotte amaro olode sob somoi olode